Den 11 Juni sinn zu Lëtzebuerg Gemengewalen. Et gëtt awer en Ënnerscheed, An enger Gemeng mat manner wéi 3.000 Awunner wielt Dir nom Majorzsystem, an enger Gemeng mat méi wéi 3.000 Awunner wielt Dir nom Proporzsystem. Dëst gitt Dir spéitstens op Äre Walënnerlage gewuer oder op der Websäit vun Ärer Gemeng. An enger Gemeng mat manner wéi 3.000 Awunner ginn d'Kandidaten nom Majorzsystem gewielt, an deem keng Lëschten, mee eenzel Kandidaten untrieden a wou déi Kandidate mat de meeschte Stëmme gewielt sinn. Wichteg ze wëssen, Dir hutt genee esou vill Stëmmen ze verginn, wéi Posten am Gemengerot ze besetze sinn, also siwe Stëmme fir e Gemengerot mat siwe Conseilleren oder 9 Stëmme fir e Gemengerot mat 9 Conseilleren. Um Enn sinn dann déi siwen beziehungsweis 9 Kandidaten, déi déi meeschte Stëmme kruten, an de Gemengerot gewielt. Maacht Äert Kräiz hannert de Kandidaten an déi dofir virgesinne Këscht. An enger Gemeng mat méi wéi 3.000 Awunner ginn d'Lëschten oder d'Kandidaten nom Proporzsystem gewielt. Dir kënnt eng ganz Lëscht wielen, andeem Dir de wäisse Krees iwwer der Lëscht schwaarz ausmoolt. Domat hutt Dir och all Är Stëmme verginn an all Kandidat op der Lëscht krut eng Stëmm. Alternativ kënnt Dir déi eenzel Kandidate wielen, deenen Dir maximal bis zu zwou Stëmme pro Kandidat kënnt verginn. Denkt drun, net méi Stëmmen ze verdeele wéi Dir hutt, well wann Dir méi wéi d'maximal Unzuel vu Stëmme vergitt, ass Äre Walziedel ongülteg. Notzt Äert gutt Recht an huelt un de Gemengewalen deel a wielt csv!